Mirum deuh paoh hi hawikom tam deuh nan ngei lai. Misifak deuh paoh hi hawikom tam deuh kan ngei lai lo. Zei ruang ah mi zei maw cu nizan ah ca ka relmi te ka hun uar tuk me me tangka tampi na ngeih tikah hin ti meih sui a tuh ri a miai pawtat den ti cu tangka chaw le va tampi ngeih lio caan min than tuk lio caan mi nih ani ti van ti lio caan in hawikom tuh tam tuk hi ngaih khawh sin ti Natein hawikom tak kan timi cu na har lio caan zong i a dirmi kha hawikom tak si caah sifah lio caan i aan daw taktak tu minung hi cu philh lo ding ah an biapi taktak. Na har lio caan ah tangka aan coihtu minung hi philh lo cu a biapi tuk ka ti peng. Kei cu ka ti tawn tangka an kan coih tikah hin kan har lio caan i tangka an kan coih ah hin a tangka a mongh ah khin buai ding si loin an kan coihmi te hmanh ah khin ka pehtlaihnak hna khi ka philh kho ti hna lo. Cuti ti tikah midang kha kan daw hna lai lo ka tinak si loin a kan dawtu taktak minung hi zeitik hmanh ah an dawtnak philh lo ding cu rak biapi tuk ti ka chim peng. Mi zeimaw hi rumnak nih an nunnak rumnak in an nunnak an kalpi lio ahcun hawikom tampi an ngei nain a tak minung hi an rak tlawm fawn. Fapa hniangpa hi tangka tampi a ngeih lio ah hin hawikom tampi ngeih ve dawh a si Bible sining kan zoh tikah. Natin a tangka cu a dih thluahmah a dih thluahmah tikah cun ka hawikom tiah a ruahmi minung tampi nih an kaltak thluahmah tikah cun a zin lawng a tang cang. A ngeihmi dihlak a dih tikah cun ei awk din awk kongah lungrethei in um caah mi sinum vok cawngtu ding dirhmun tiang ah aa chuah i Baibal i an ṭial ning kan hun hngalh dih bantukin vok nih a eimi bekawng hmanh kha ei ding a timh cang ti su. Minung hi pawṭam tuk ahcun zei paoh ei khi dawh lung ah chuah cu khi an ca an ṭial tawnmi India lei kong khi an ṭialmi te khi a rel balmi nan um lai khi hei.